Raul Must siin Euroopa võistkondlikul meistrivõistlustel, et viisid Austria vastu Eesti 1-0 juhtima David Obernosteri vastu. Kuidas mäng läks? Mäng läks hästi. Õnnestusid paljud löögid, mis ma olen nagu püüdnud leida sel võistlusel ja ma arvan, et ma mängisin tuusas joones kuni mängu lõpuni ja kuni võistluse lõpuni, nii et ma olen nagu rahul ja põhimõtteliselt saavutsin selle, mis ma selle võistlusel tahtsin. Ja kuidas on edasiste plaanidega, et mis on lähimad eesmärgid ja lähimad võistlused? Lähimad võistlused on German Open ja Portugali MK-etapp, et eesmärk on nagu saada sellised tugevaid mänge ja nagu rahvusvahelist kogemust just vastaste vastu, kes pretendeeriksid Euroopa meistrivõistlustel medalile ja nendel võistlustel ma seda saan ja ma arvan, et see annab mulle hea ettevalmistuse aasta kõige tähtsamaks võistluseks, mis on aprilli lõpus Kaasanis toimuvatel Euroopa meistrivõistlustel. Ja millist tulemust sa EM-ile püüdma lähed? Noh, ütleme niimoodi, et tabelis sõltub väga palju, kuna mul ei ole paigutus sellel võistlusel, aga ma olen kaks korda olnud jäänud 9. kohta jagama, siis kindlasti tahan nagu tulemust üle selle, mis tähendab mängida veerandfinaalis ja võidelda medalitele. Aga aitäh sulle, Raul, ja edu! Aitäh!